Moni mchigawo cha usiku pa group yathu ya The Voice komanso magrupu onse amene timapezeka, CCTV ndi ena onse a HRA, Unified Ntokoto, Friends of Beni Longwe, Friends of Mutoro, Friends of Msalo, Region 4 Organizations, National Congress Movement, komanso magrupu ndi mapulatifomu onse amene Amalawi eni ake timapezeka. Papita nthawi tisadayankhulanepo pang'ono Amalawi, tisadaikeponso comment, koma zochitika mdziko muno timazitsatira, koma apapa talephera kupirira. Malawi, mdziko muno muli zigawenga zimene boma la Lazarus Chakwera lidalola kuti zilowe mdziko muno zidzipha wanthu. In just a week now, we have lost young talented people, educated for that matter, kuphedwa imfa zomvetsa chisoni. Lero ndi pamene tikumva mtsikana uyu wangophedwa kumene, atasowa, apa kupezeka atafa. Kodi dziko lathuli Lazarus Chakwera akulitengera kuti? Let me ask a question to these people. Mabishop a mpingo wa Chikatolika, a PAC amene muli azibusa, inu mashekha china dinala chabulika, why are you there? What is your duty in this country? Kodi mukamayang'anira anthu amene akuphedwa mdziko muno, because we are not safe anymore in this country. We are not safe in this country. Kodi kumzikiti mukapempheretsa ndani? Nanga ku chalichi mukapempheretsa ndani? Because you are watching zinthu zopusa zimene sizikuyenera kukhala mdziko muno, zimene zili dangerous to humanity, limene boma la mbusa uyuyu walephera kuyendetsa dziko. People are dying in this country. The young people are dying. Very talented people are dying in this country, getting killed, imfa zomvetsa chisoni, but you are quiet. What do you really want? Kuti dziko limufuna lipange bwanji, anthu opemphera inu azibusa? Grace uja, may her soul rest in peace, sananame eti? Zimene anayankhula Grace uja sananame kuti kukubwera boma la mwazi komanso thukuta. Ananama? Sananame mayi uja eti? Nanga inu azibusa bwanji mwakhala chete mmene dziko lilili, mmene anthu akufe, the way people are suffering in this country, but you are quiet, muli duu, right? Kwa inuyo zili bwinobwino ti ah, no, palibe kanthu. Mavuto ambirimbiri we can't even mention kuti mavuto ake awa kaya awa kaya awa, ayi, but you are there. So mukuti mudzikapempheretsa anthu ake ati, poti people are getting killed, people are dying in this country? Anthu akufa ndi njala, anthu akufa kuchipatala kulibe mankhwala, anthu akuphedwa under Malawi Congress Party government ndi mbusa Makafe Chakwera. Mwayiona imeneyo? Are we safe in this country anymore? Sitilitu safe tu mdziko muno. Ladies and gentlemen, we are not safe in this country. Chipani cha Malawi Congress Party chikupha wanthu mdziko muno, chikupha maumboni a wanthu mdziko munomu. Inu ma independent civil societies amene mwalemba nkhani zanu mu newspaper pa MIJ kuti mukufuna Martha Chizuma, Anti-Corruption Bureau ithane ndi milandu imene a DPP adapanga yambuyomu, kodi inuyo propaganda imene mukuyipanga inuyo, mapropaganda amene mukuwapanga inu mukatumidwa ndi Richard Chimwendo Banda, do you think kuti Amalawi, they are fools? Inu mmene abera achina Niki Chakwera, amene akubera achina Niki Chakwera, achina Richard Chimwendo Banda, Hezon Huwa Mkaka, mukukakamba zadzana, osamanga kaye mbava zalerozi bwanji kuti inu mukubaso? Komatu mdziko muno mukhala civil war. Musayankhule kuti we are promoting civil war, but you are the one promoting civil war, a Dr Lazarus McCarthy Chakwera. That you must know kuti if anything happens in this country now, since that you have already promised Malawians that you will shed blood in this country, in you are promoting a civil war in this country. Amalawi, this is time to protect ourselves, chifukwa uyuyu walephera kuteteza dziko linolo. Munthu uyuyu anabwera ndi zolinga zofuna kutiwononga ife Amalawi mdziko munomu, and if we don't be careful, munthu uyu amaliza dziko lonse lino. Uyu munthu uyu sali bwino uyuyu ya. Tikamupeza munthu amene wapha munthu, kuti nkundziwa kuti wapha, apha munthu uja ndi awawa, let us kill them on the spot. Aphedwe, asapitenso ku polisi yayi. Mdziko munomu anthu athu akutha, tithetsa anthu, tithetsa wana mdziko muno, chifukwa boma ili lilalephera kuteteza nzika za dziko linolo. Ku buku la Miyambo amanena kuti kopanda masomphenya dziko limasauka. Lazarus Chakwera alibe masomphenya. That's why amakayankhula ndi mipando kumayuza kuti nkhululukire ngongole kuunga mwayo imene anthu apita ku lunch, iye nkumapanga address kuungako, mipando ili empty mu hall. Sizochititsa manyazi atalisiya dziko lilibe mafuta, lisiya dziko lilibe feteleza, lisiya dziko lilibe chimanga, munthu mbusa amene yuyo mwayona imeneyo. Now we are here kumapanga witness our fellow Malawians, young people dying like chickens. Waphedwa mgalimoto kuLilongwe, iyayi waphedwa kumwana mwakuti, ukuza khala mwakuti, kumangophedwa every time. Koma tili ndi Zikhale Ng'oma amene ntchito yake ndikulimbana ndi kuabera Maburundi komanso Maruwanda. Mdziko muno munalowa zigawenga, we all know that. Kodi ino amipingo achina otsutsa boma, ntchito yanu, what is your job? Ntchito yanu ndi iti kuti dziko linono lidzikasongonika? Because this country is completely down, it's on its knees, lagwada dziko lino, lakhala pansi, lalephera dziko linono kupanga zinthu zofunikira kuti nzika mdzikomo zikhale monga nzika za Malawi. Since mkuluyu anabwera, Lazarus Chakwerayu, ndi Malawi Congress Party, chipani cha nkhanza chimene wina aliyense ngakhale maiko akunja sangachithandize chimene chichiyayi. Kunena kwa Isaiah Msungani Moyo kuti chipani cha Kongeresi chikulephera kudzitchula kwa azungu kuti chikupanga rule Malawi, chimapita ndi dzina kuti Tonse Alliance, yet they know kuti it's Malawi Congress Party ruling this country. Mwalephera atu apa. A Richard Chimwendo Banda alephera, chifukwa a Richard Chimwendo Banda akanakhala kuti sadalephere, sibweza mwakagawa ma 15,000, ma 2000 kuZomba. Let me tell you one thing, ino anthu akuzomba, you will vote chisankho cha kansala, you will stay there, mudzawerenge mavoti mpaka na mwaperekeze mavoti kumene akukapitako, kuti iyeyu Richard Chimwendo Bandayo adziwe. And this time around, ladies and gentlemen, Amalawi amene munosauka, nthawi yomupatsa Richard Chimwendo Banda makofi yayandikira, yakwana, chifukwa ameneyo akuzolowera. Richard Chimwendo Banda mene anammenyera kukalonga muja, kunonso amene Richard Chimwendo Banda akufunikano amenyedwe. Komanso ino anthu akukalonga nino anthu opusa kwambiri, omvetsanso chisoni. Muthamangira 2000 mukagulitse chanzika, muthamangira 15,000 mukagulitse chanzika. Can't you see kuti Lazarus Chakwera wapanga create dala njala ndi umphawi, cholinga adzikuti mpatsani ma 15,000, ma 10,000, inu muzimpatsa mavoti anu? Anthu akuzomba kususuka, simukuona kuti akupanga dala create umphawi? Fa mukakhala ndi chimanga simukamvotera, ndiye ndigule tikiti iyi kuti akandivotere. You can't see anthu akuzomba kupusa ndi kususuka? Musamasusuke iya, muzavulalitsa wanthu, muzavulalitsa agogo kalamba, muzavulalitsa wana. Anthu akuzomba, musamuvotere wa Malawi Congress Party, musayerekeze. Mudzavote amene mukumufuna ndikuwerenga nawo mavoti ndifani. Chisankho chi ndi chanu ku wadi imene ife sizikutikhudza. 5 si anthu akuzomba iyayi. Ifenso kwathu kakabwera kuti tikudzavota kwathuku, Tivotanso kwathu kuti tizapita kuwerenga nawo mavoti kukasiya kofunikirako. Musamasusuka Malawi, uyu wabwera kudzapha anthu. That's why you can see people are dying each and every day of their lives. People are dying. Mwaona amene zomvetsatu chisoni tu mdziko muno, anthu angofa. Kumawapha anthu, kumawapha anthu, ndikumabwera ma civil societies ena ati chani, independent chani, kumayankhula mbwerera. Mona Malawi wanzeru sangamvere MBC Radio 1 ka MBC Radio 2 ka MBC Television. Mudzimva za kwantere, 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 oiya, oiya, zazi. Mona kwacha, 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 kunja kunacha kale kale, tizikhalira kuti kwacha. What is that? Azikhale kumo. Ladies and gentlemen, anyamata aino amene simukuzindikira bwinobwino, ngati Bingu wa Mutharika anapangako ma decision fa, may he so rest in peace. Bingu wa Mutharika ali ndi zofoka zake, zambiri zake zinali zabwino. You saw munadya chimanga, sima inali mbwe nthawi ya ulamuliro wa Bingu. Ifo adalumbira kuti nthawi yanga ya ine uli mudzakhala paliponse mbwembwembwe. Bingu wa Mutharika, Ziwawa kapena zimene zochimwa zimene anachita Bingu wa Mutharika, anthu kusakondwera nazo kuti apa sadachite bwino, zinthu zimene zichankapanga ndi Zikhale Ng'oma. Maybe you don't know, it was Zikhale Ng'oma amene amapanga zimene zichazo kumamupusitsa Bingu. In other words, Zikhale Ng'oma anampusitsa Bingu kapena anamulakwitsa Bingu ma decision ena. Lero Zikhale Ng'oma akupusitsa Achakwera. Can you see ndale za ku Malawi? Kumati akachoka uku amapita uku. Zikhale Ng'oma amweyo anali ku DPP, Moses Kunkuyu anali ku PP, lero ali ku MCP. You see, amangopanga shift kumene iwo akuona kuti ndi uyu. Chindala chija cha imvi cha Mulanje chija, chi Brown Mpinganjira, chapi zipani zonse chalowa. Useless thing. Mwayiona, UDF anali konko, ku DPP wapita, ku PP wapita, ku DPP kenako iyi ndibwereranso ku Malawi Congress Party. Chadyera. Dziko lingatukuke choncho? Dziko ili lafika pomvetsa chisoni, ndipo dziko ili, amayi ndi abambo, likupweteka. Musasusuke, musagulitse chaunzika kwa Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda ula atabwera ndi apolisi, kaya atabwera ndi angati kuti akugawa ndalama, mungomulanda thumba la ndalamalo ndikumutibula, nkumuwuza kuti aiseka iwe ndiwe nduna ya boma, koma kuno tikukuchola, uzikanena bwino umene ukupitako, because the man is so him, foolish, is so of himself. Maone Richard Chimwendo Banda ndi amene akulakwitsa zinthu mdziko muno. Richard Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda ndi amene anatuma ma demonstrations, anthu kuti akaono akagende ma demonstrators ku Lilongwe. Anali Richard Chimwendo Banda. One ma demonstrators analephera kupanga ma demonstrations, Malawi First lephera kupanga ma demonstrations kupita kukaonana ndi Lazarus Chakwera chifukwa cha Richard Chimwendo Banda. Of course ndi tcheni, koma iye amakhala champion. Maona lero mdziko munomo tili ndi zigawenga za ku Rwanda, za Paul Kagame. Look now, anthu akukotha mdziko muno, polisi ili quiet. Hey, tikufufuza, tikufufuza zi ameri zi palibe, mulibe chitetezo mdziko muno. Do you know why? Army amaopa chipani cha Malawi Congress Party. Zona army, instead of being independent kuti no, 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 ife we can't be under chipani dziko muno, ifeyo timangoteteza ndi kulamula dziko lino, chifukwa ife ndife boma. Army ndi boma atu. Awa wapita Achakwera, wapita kaya apitanso kubusa ngati akala ndiliso. I don't understand, I don't know, I don't want even to know. Mayone, koma army idzakhala ilipompo. Army idzakhala ilipompa, army, polisi idzakhala ilipompo. So instead of telling kuti ife sitingamamvere ka group of kachina Richard, who is Richard Chimwendo Banda? Munthu osauka, mbava yachabechabe yotheratu. Mwini muzikamuopa Richard Zikhale Ng'oma ndi jaketi yomwe sinkhala chibuluku ngati namwendo wa Cyclone Freddy, Ndi inu ndikumaopa anthu adziphedwa mdziko muno simply because of anthu atatu mdziko munomu. Basa mala ali phe, amipingo ali du, ndeti ma civil society zina timene tikubwera mayankhula ma rubbish. Malawi First. Ndimene Amalawi munguyenera kumatsatira bungwe limene likukamba za chilungamo mdziko munomo, not timene tikumayankhula pa MBC licha, kumuyang'ananso munthuyo ali mpuwa katera, akangodya kandalama ampatsa kasataniki kamagaziko, 2 3 days katha. Mdziko linolo tisalole kuti Chakwera atiphere anthu. Chakwera yasatiphe. Chakwera kufuna kutipha. One year yatsala yawo president wakeyi imene iye afuna athewa anthu mdziko munomo. Amene yuyu mwayona ameneyo, munthu uyu alibe masomphenya. The guy has no vision, alibe vision ina iliyonse amene yuyu iyayi. Nchifukwa chake dziko lino likusauka. That's why we are suffering in this country, because of this man. Palibe masomphenya iyayi uyu Chakwerayu. Anthu asamafe mdziko munomo ngati nkhuku. Tikapusa titha ngati nkhuku, tikapusa titha ngati nkhuku. Amalawi tidzuke, tisapuse. Uyu atipha ngati nkhuku tikapusa. Amalawi, dziko linolo Chakwerayo atipha, tifa ngati nkhuku. Tiyeni tidzuke, tiyeni titetezaneni wina ndi nzake, tiyang'anirane wina ndi nzake. Dziko ili anthu akufa. Chakwera uyu, uyu Chakwera uyu akupha anthu mdziko munomo. This man is killing innocent people. Boma ili ndi la nkhanza, ndi la mwazi komanso la magazi boma ili. Amalawi amene mmadziwa kupinda mabondo, ma intercessors amene mmapemphera zolimba, pempherani munthu uyu agwetse, Mulungu uyu amalize munthu uyu, chifukwa munthu uyu atha mtundu wa anthu uyu. Mulungu atichitire chisoni.